Что? Оппозорда. Сайылык таабырына, таптал уонна өстөһүү, олоххо сыыһаны-халтыны оҥоруу, онтон кэмсинии. 2019 сыл тохсунньу тохсус күнүттэн Сүлүһүннээх таптал саҥа сериал. Сүлүһүннээх таптал. Дьэ бу саҥа киинэни биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа айар бөлөҕө уһулла уонна дьэ бу тохсунньу саҕатыттан эһиэхэ анаан көрдөрүөҕэ. Оннук билигин бу нэдиэлэннэн ааспыт ааспат амтана бүтэр, онтон дьэ тохсунньуттан саҥа өссө интэриэһинэй сериалы көрөргө бука бары көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар дьэ бу киинэ режиссера Елена Эверстова, Онно Былатыан Ойуунскай аатын Саха театрын артыыһа Надежда Вышницкая үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ хайыны быһа олох ынньаммаккаҕыт үлэ бөҕөтө барда быһылаах дьэ бу киинэ туох туһунан буолар? Бу киинэ диэн ити ата тайна иньякка. Мистическая драма. Аата даҕаны интэриэһинэй дьэ. Сүлүһүннээх таптал. Ити хантан ыллыгыт ити идеятын? Бу Дана Сарт сценарийна би бу ким Сардана Сивцева буолла дии. А бу кини иккис туга сериалы киинэтэ диэххэ сөп. Ону Балтаайы баһы туохха хаттыбыт сайылыкка. Чурапчыга бахсы. Бахсыга. Дьэ оттон эн манна оруолуҥ хайдаҕай? Оо дьэ. Уопсайынан наһаа үчүгэй уһулуннубут диэххэ наадалаах. Тоҕо тэргин бу Чурапчы Бахсыта диэн наһаа улуу талааннаах дьоннор таххыбыт сирдэрэ бастакытынан. Иккиһинэн буолар олох ханна да барбаккабыт икки хайылыгынан уһулламмыт икки хайылыкка олордубут. Ону кыра ыарахаттардаах били дьоммутун иин кытта кэпсэтии игин хуох буоллаа дибит да сибээс иин арый мөлтөх оҕус ол гынан баран дьэ сирбит уоппут үчүгэйэ айылҕата үчүгэйэ дьонноро үчүгэйдэрэ борус наһаа туохтар эйэҕэстэр наһаа үчүгэй көрүстүлэр сайыны быһа дэлби аһаттылар сырдаттан Агаша диэн Майя Слепцова били Ньурба театрын артыыската кини буолар бииргэ төрөө быраатын кэргэн онно сайылаан олорор Наттаабый диэҥҥэ онно буолар кини биһигини хасырдаай ыҥыран күөччэх сиэтэр онон буолача сериалга дуһулундубут доруобуйабытын да көннөрбүт Онну Оны тиһибээстэн ин хынньаннаххытча. Оттон бу эби этиэмэтэ бу Дана Сарт суруйуутунан болар бата диэми. Онтон бу Елена биһиэхэ Саха национальнай көрдөрүнэр компанияҕа режиссерунан үлэлиирти курдук маны үөһэ олоронор биһиэнэ эмиэ дьаһайа олорооччу билигин бэйэтэ кэлэн уһулла ыалдьыттыы олорор. Онон дьэ тохсунньу тохсус күнүттэн сүлүһүннээх тапталы бука бары кэтэһэ долгуйа хаалабыт бу Тугуттан да бу анонстан ылан көрдөххө, бэт интэриэһинэй сюжеттаах быһылаах. Бэйэҕит манна туох диэн санаалааххытый? Хайда быһылаах тугуһуллу? Туох ыарахаттар көрүстүгүт дуу? Бии боланын хеттоонус сыл конец 70-х буолла дии. Ол иһин буола таҥас сап тиийбэт. Декорация. Оҕолорго. Өссө бу артыыстарбыт бээлэр театртан Театртан таҥастаах Ол иһин боланан ити Бахсы нэһилиэк били дьоннортон көрдөһөн, кулууптан олохтоохтор көмөлөһөннөр олох абыраатылар О хаҕана реквизиттэри, о хаҕана декорацияны бардын оҥоруохпутун наада буоллаҕа дибит да. Аны түһэ хытар били дьиэлэрбитигэр устабыт. Онно буоллар били холор биһи дьиэбит биһи эргэ оҕус дьиэҕэ олох ким да олорбот дьиэтигэр онно холбуппут биһи дьиэбит селепсептер дьиэлэрэ. Онно уолаттарбыт онно хоно саталлар. Охас, дьэ эһигини уһулабыт диэтилэр даҕаны ол ороннорун, таҥастарын бүтүннүүтүн таһаарабыт. Уонна хаттаан били туох декорациябытын оҥоробут. Утуйарга ылан Аны аны төттөрү киллэрэбит. Аны ардах айын таһдьа түһэр буоллаа. Дьону киллэрэ охсобут, онтон эмиэ таһаарабыт. Онон чэһин кэккэ ыарахаттардаата. Уонна буолла били иһиппит хомуоспут эмиэ оһыллардаах булуохтаах буолла. Оны ити наһаа чунаттаабыйга ол Майя Слепцова дьонноро олорбуттар. Холобур хөп кинилэр иһиттэрэ, хомуостара, таҥастара, ону бартын туһанныбыт. Букаба элбэх телбэх онду кинилэр. Аны ол иһиттэрбит эмэ аһыыбы. Ону күнүс аһыырбытыр, онтуйбутун ол есеттен атын сиргэ илдьэ барабыт. Хас киһи биирдии стаканнаах дьэ, ол стаканын үллэһэллэр. Бу оруолга мантан үллэбэр, онтон маны Аны сериал, сериал диэн туох эбит холобур бастаан иккиһи устуохтарын сөп. Онтон 15-иһи устуохтарын сөп. Онно сериятынан буллаа дии. Онто сэттиһи, онтон онуһу иһин диэбит курдук. Онно ол онно кэппит таҥаһыҥ, онно туттубут тэрилиҥ ын барыта ол серияҕа хөп түбэһиэхтээх. Ата Лена бу кино суннан бастакы туунге. Бастакы холонум аха. Холонум. Хайдаҕа бити? Хайда ыарахан. Ыарахан маҥа. Ай бери оҥорорго улаатын туспа Студия аха оннук буотах аха. Онно то хас сериялээх буолуой бу? 16 сериялаах буолар. Барта номнуо бэлэм турар. Билигин буола озвучкалара бара турар. Шумовой озвучка. Дэлбэ артыыс Музыката. Ой артыыстарбыт элбэх. Же Бахсы дэриэбинэттэн оҕолор оонньообуттар. Наһаа үчүгэй оҕолор бааллар. Аха. Уонна олохтоохтор оонньообуттара. Күтэллэр аккар буола. Хайылыктаргытын, хайдах онно сылдьаргытын олох ойуулаан көрдүм. Бары доҕордоһон аай кэллэххэ чоччутугар. Биһи үчүгэйдин бииргэ үөрэммит түөрт киһи барбыппыт. Шипкинге бииргэ артыыстар холобур бардахпыт тибатта Елизавета Потапова, барта биллэр дьоннор Дмитрий Михайлов, Афанасий Карамзин биһини кытта үөрэммитэ. Бу түһәссе да кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт уонна эһигини кэлэн иһэр өссө саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Уонна сериалы долгуйа кэтэһэ хаалабыт көрөөччүлэр дьоболҕойуҥ сүлүһүннээх таптал тохсунньу тохсус күнүттэн саҕаланыаҕа.